le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le angang sa amene. Maua le matua ma le whaiupo e whasfu tolu sa o tātou whaitawina, e whapea lo na toe whaitawina. O na tali mai leo i o nā tana i a atonia, ua whapea mai, e moni o lo tātou wali, le tupu o tāwita, ua na whaialawa Solomona ma tupu. E moni o lo tātou wali, le tupu o tāwita, ua na whaialawa Solomona ma tupu. O putaua ia, o lo taoto, i le matua o le nei aso, ma lana whaitau ngā tūspa ia. Le manatu au tū, po se au o mawhauwhau ngā whālea nganga mo le nei aso. O lo whape mai ua avea Solomona matupu. Ua avea Solomona matupu. O te manatu ai, lo mātou whanua sa o mātou nonofo, ai mana i o mātua. Sa whai ai a mātou whātoanga o mea totō, a wā le tautua ina o le tuangane o si o mātou tina sa whai mamatai sao, o le mātou a inga i le nāwai taimi. Whasfulu a ngā i le 5 tausanga taluai. Le ingoa o le whanua o le fuafau e tū i lunga o le maunga. Taimi malava mātou te o ai i le whanua. Mātou te o atu i lalo. Ma sopo ia le vaitafe. O nā e le i lunga. Se ia pā ia le maunga o lo iai lea whanua. Se whasino ala lea wa au mai ia i mātou. E le mwhai o na mātou o i lunga o le maunga. I le mea o iai lo mātou whanua. Se i vangana lava ua mātou a mata o na savali atu i lalo. Ma ngai mali atu, ma ngai atu lava. Se i o i lunga o le maunga. E se i e whapea, se whasinoala mo tātou foi tangata. Pe ao ino tātou fia maua ni tofi, tai, ni tūlanga maulunga, a le fia vea foi ma ni whaulunga o ainga, nu le malo male kālesia. Tātou te amata atu lava i lalo, o na whatoa o atu lea i lunga, po o lunga whai. O le aveo Solomona e whai matupu lo na tolu o le maloso whatasi o Israelu. O lea lava, le la sanga o lo na soifuanga, na ia o ia masavalia. Na amata atu i lalo, I lona o langa whata maititi, whatalavau, se i o i nā vea matangata matua. Tu sai ma whamaunga o le tala whasolpito o Israelu, o le luasfu tausanga o Solomona, na solo e ai o ia, e a vea matupu o Israelu. E leo matua whamatala ina maia, ni mea na whaia e Solomona, a o sana tautua sa whaia I lon tamā, na mafu ai o na filifilia e tāwita e whai matupu. A ua lava le whaamatalanga o lo au mai I le tuspa ia, whai mai sa fia, a mana ia malo ia ina o ia e tangata o le nuu o Israelu. A toa malola iai pea malon tina ia pat sepa I le maoto le tupu o lona uinga o le la au onanga ma le tautua sa whai whatasi malon tina
a ngai le tupu ta vita. O lo au mai ai, o ia o se tangata ua whaanga vaina e le atua, i ana mea alofa mo le avea matupu o Israel. Ma ua o ngatasi ai lava, ma le polo a inga le atua i atavita. E le toe au se suli, o se tasi lava e tupunga mai a Saulo, e avea matupu o Israel. Ona o meleanga e tele na whaia e Saulo i ona luma. Wa vea Solomona matupu o se au na alofangia e le atua lana nofo inga. Fo ai ai le poto, le mamalu, ma le tamau ainga tele lava. Au mai ai le mautinoa i o tātou tangata. Sa au ai, sa loto lotoi whaatasi le tua, ma Solomona i lana nofo inga. E le tau whaamtala ina foi, le tala i a Iosefa malona o i ai kupito, malona tūlai mai, e a vea mataitai o le malo ai kupito, o se tofinga mawalunga, sa toina i ai e Farao le tupu o ai kupito. E umaloa le Farao le tupu, so mai Iosefa. Sa ia uia ala o ti ngā mawhaingatā. Na ia sa ina ala o le polonga, o le saua ina ma le whaapua ngā ina. Sa mata mai lalo se i lava, ina whaapale ino o ia i le tofi maualunga lava. Ina o Iesu malona au so i Jerusalema. I le tau amatamatanga o le tau alunga ina o le ngā luenga whaola le ali. E ala i lona whamsino ina, ma le whasātaro ina. E o lava i lona maliu i lungo le sātauro ma tu ina ifo. I le tunga mau. Whai mai le tala mātaio o lo iai. Wa alu ane ia te ia le tina o atali e to lua o sepetaio. O lona winga o Iakopo mai o ane. Lea o lo i tonu o le lio o le au so. Wa ifo le nei tina i le li. Ma whaalatala atu i a Iesu. Ona fesili leo Iesu i a te ia. Se mea o e mana o iai. Ai whai mai le nei tina i le li. I nā e whetalai maia. Ia no nofo au nei tama e to lua. O le tasi lo i tū tau matau. O le isi foi lo i tū tau ngavale i lo malo. O na whetalai leo Iesu i a te la ua. Lua te lei loa le mea lua te ole mai ai nā. Lua te mwhaia ea o na inu i le ipu o le a o winu ai. Pe mai le tali le nei au uso i le li. Mate mawhaia. A le tali a Iesu i a te la ua. Lua te whiinu lava i la uipu. A o le nofo i lo tū tau mtau, ma lo tū tau ngavale. E leo i a te au leo nā vatu. Ai tau lava o e ua saunia mo i la tau lea mea e lo ta mā. Whai mai leo le tala mātaio. Whaalongo i ai leo so. O na tinga ai leo la tau loto. Ia Iakopo mai o ane. A wā o Iesu ia te la tau. Ua whape atu o ia i le au so. Ua auto i loli i onu ese. Ua li tai la tau o e ua silifoi. Ua pule ia te la tau ai le whapea o tau. Au sefia sili ia te o tau. Ia whai o ia mautou au auna.
Se fia au na foi ia te utau. Se fia mua foi ia te utau. Ia fai o ia mau tau tua. O le manino ia, ma malama le whetalainga Yesu. Ua whetalai e tuai I lona au so. Ua whata oto e Yesu le ala fua. Wa le whatinonga o le soifua au auna. Ma le ola tautua o le au so. O le soifua au auna ma le ola tautua foi lea. Mo kerisiano uma o lo au auna ma tautua ia te ia ma le malo le atua. Lea lea ala, a lea foi lea fasina manga. A fia mua fatino le soifua vala auina I mea ua fina ngalo iai le atua. A fia sili au auna. A fia avea mateitai tautua. Le lavolo tau alunga ina I lana o onga I lona au so pei ona whamawina e mataio. Tala Yesu e pei o le atali o le tangata. E le isauia ina ia au na mai tangata ia te ia. A ia au na atu ia. Ma fo ina atu lona ola e whai matongi ola e sui ai sui a tangata e tua tele. O le soifu au na ma le ola tautua leo Yesu. Sa matua sa ato toa mai lava lona soifu pa ia. Mo le whaatinoina o le whaola tanga mo tangata umalava o le lalolangi. Pe lava upo le apostolo Paulo I le au kerisiano o le kalesia I Filipi. Ia ia te utou foi le nei manatu o ia keriso Yesu. O le sa winga fatasi ma le atua. E le manatu I o se mea umau lon tulang tusa ma le atua. A ua sa atu o ia e ia lava. E fai mona le winga o le polonga. I lona whanau mai whapei o tangata. Soifua pa ia lea. Ma le soifua mamao Yesu keriso. Na matuasa sa ato toa mai lava. A wā le whaatinoina o le whaola tanga mō tātou tangata. O le whaola tanga sa matua whaatinoina I ala o ti ngā. O puapua ngā ma whaingatā. Ai sa matua whaato toina I lona nofo tupu whaatasi ma le atua I le nofo ali I lunga. O Yesu wa vea matupu o tupu ma li o ali. Le lava o lo moli mau iai le apostolo Ioane I le tusi o whalinga. Fai mai Ioane ina ua ia iloaina le langi ua avanoa. Na ia iloa ai le solfanua sina ma leo lo tie ai. Ua ingoa o ia o le whamaoni ma le maoni. O le ami o tonu ma le whaamsino na te whaamsino ina. Ma tau le taua mo lana whanau. O ia o le tupu o tupu. Ma le ali o ali. O Yesu na afu atu I lalo lona soifua au auna. Ma lona soifua tautua. Sa olo lava le fua ma whaatino I lona soifua whaale tangata. Sa mao sia sa tinga ina. Sa whaapuapua ngā ina. A wā le tautua ina o le finangalo o lona tamaa. A le tau I lea ua tō mai e le atua mo ia. Ua whapale ina e nofo tupu whatasi mai ia I lona nofo ali o le langi. O le lava wā o mai Yesu I o tātou tangata.
Au se fia sili ia te utau ia fai ma au auna. Se foi e fia mua ia fai ma tautua. Le kare sia pele Samoa ma lau whaafonga mai ma lau sila mai. O le ala fua lava leo o whata oto mai e Yesu. Whaatino i nai lo tātou wola auna ma le soi fua tautua. Wa o tuatu o le ola au auna ma le soi fua tautua o lo e tinga i nai. O lo e polonga ai ma mawhati ai. O lo ta oto mai ai le whaeina ma le manu malo. Le ala fua lea o lo whawai ai. La tātou au unanga o lo whaia pea. Ma whaia pea mo le tua ma le tautua ina o lana ngā luenga pa ia. A fia sili au auna. A fia mua whai ia tautua. So i fua mai manuia ona o Yesu. Amene. La tātou pese atu i le pese o saunia ele au fai pese.